Mejuah-juah man banta kerina. Sope si dengkehken Kata Dibata i bas PA Mamrenta si sendah, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo kami ersikap ndengkehken KataNdu i tengah-tengah perjumpan i bas PA Mamre sendah, Tuhan. Mindo kami gelah KesahNdu si Badia si erdahin i bas kami ras si ngajari kami, gelah tangkas KataNdu si orati kami bas wari si sendah, janah KataNdu e pe, Tuhan, banci ka erbuah i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Teridah kami anak-anakNdu Mamre, Mamre si erkemalangen man Tuhan. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap guna ngaloken KataNdu. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kata Dibata si man oratenta i bas wari si sendah ibuat i bas kitab Jakup 5 ayat 10 seh ayat 11, bagenda nina Kata Dibata, "O seninangku, ingetlah nabi si ngerana nai i bas gelar Tuhan. Usihlah saber atena ras kinigenggengenna i bas ngenanami kiniseran. Sikataken malem atena erkiteken megenggeng ia. Enggo ibegindu kerna saber ate Job, bage pe ietehndu maka dungna isampati Tuhan ia, sebab Tuhan e perkuah dingen dem keleng ate." Seh i jenda me pengogen Kata Dibata i bas PA-nta si sendah. Secara keseluruhen, kitab Yakub atau kitab Yakobus enda ngerana kerna iman yang sejati. I bas Yakobus 1 ikataken, iman yang sejati itu adalah iman yang tahan dalam pencobaan. Janah i bas Yakobus 2, iman itu juga adalah iman yang harus dibuktikan melalui perbuatan yang baik. I bas Yakobus 3, iman itu juga harus dinyatakan melalui perkataan dan sikap hidup. Yakobus 4 nekanken maka iman yang sejati itu adalah iman yang tidak menuruti hawa nafsu atau keinginan daging, tapi keinginan duniawi. Janah i bas Yakobus 5 ikataken, iman yang sejati adalah iman yang tekun sampai kedatangan Tuhan Yesus. Jadi si man oratenta i bas berngi si sendah, e me i bas Jakup 5. Jadi ndai enggo sidah maka i bas Jakup 5, secara inti i bas pasal 5 enda e me iman yang sejati, iman yang tekun sampai kedatangan Tuhan Yesus. Erkiteken si e, i jenda kita ipersingeti maka selaku kita kalak si erkiniteken man Tuhan, kita la banci hanya memikirken perkara-perkara si genduari saja, ntah pe perkara-perkara doni enda saja. Kita harus mengingat bahwa akan ada waktu akhir zaman, ntah pe kerehen Yesus si pedua kaliken sebagai hakim. Jadi kerina si ilakoken kita, maka lit waktuna kari kerina si pertanggungjawabken, e me i bas kerehen Yesus pedua kaliken, i ja kerehenNa e, e me reh Ia sebagai hakim. E maka ikataken i bas ogenta pasal 5 ayat 1 seh 6, ya, adi sinen i bas Jakup 5 ayat 1 seh 6 enda, enda e me pertenget nandangi kalak bayak. Jadi i jenda ikataken uga sekalak kalak bayak si hanya ngukurken kesenangen pribadina saja, nggeluh menindas ras semena-mena man kalak si deban. Kalak si bage ikataken i bas ayat 1 seh ayat 6, i bas kerehen Yesus si pedua kaliken pagi sebagai hakim, ia la banci lang kena hukum. Iukum Dibata erkiteken hanya ngukurken kesenangen pribadi atau si genduari saja. Tapi man kalak si erkiniteken, bagi orang yang percaya ikataken, si ngikutken Yesus, ia harus nggeluh alu sabar. Aminna gia ngalaken erbage-bage kiniseran, i jenda iajuk sebagai kalak si erkiniteken, arus nggeluh tetap alu saber. E makana i bas Jakup 5 ayat 7 seh ayat 11 enda, lit enem kali ipake kata saber. Enda nuduhkenca maka saber ate enda e me sada hal si cukup penting, janah sada hal si harus imiliki kita sebagai kalak si erkiniteken. Jadi sabar lit piga-piga pengertin si banci sidat. Si pertama e me, sabar berarti tidak balas dendam, tidak marah. Jadi sekali pe misalna lit sesuatu peristiwa kejadin si la bagi ukurta, jenda ndai ikataken kita harus sabar sebagai kalak si erkiniteken. Jadi tidak balas dendam atau tidak marah. Si peduaken, sabar berarti aminna pe kita sangana ngenanami kiniseran, tidak bersungut-sungut di dalam menghadapi penderitaan. Memang enda siukuri secara manusia labo gampang. Tetapi e me si iperintahken Dibata si harus nggeluh i bas kita sebagai anak-anak Dibata. Lang mungkin buen nge kita, megati denga nge kita, labo kita sabar i bas ngenanami kiniseran e. Maka sitik ntah mbelin gia perbeben si nihadapi kita, rusur nge kita jungut-jungut. Apai ka man Dibata. Jungut-jungut kita erkiteken melala kiniseran si ihadapi. Tapi jenda ikatakenna sabar, ertina la jungut-jungut i bas ngalami, menghadapi kiniseran. Janah berikutna ikataken maka sabar itu juga adalah tidak iri melihat orang lain, walaupun orang lain tidak mengalami penderitaan bagi si alami kita. Jadi tidak iri, tidak cemburu kepada kehidupan orang lain. E pe termasuk bagin dari sabar si ikataken i bas renungenta sendah. Janah berikutna pe ikataken, sabar itu juga berarti berserah ntah pe tunduk sepenuhnya man sura-sura Dibata. Tidak memberontak, tidak marah kepada Allah i bas kita ngenanami, ntah i bas kita sangana lit perbeben. Jadi, sabar, la memberontak, la merawa, la protes man Tuhan. Dibanci kari sinen seterusna i bas ayat ogen si ndai enggo ras-ras kita ngogesa. Janah kitab Yakub enda pe make lit piga-piga perumpamaan si jadi pengajaren isehken man banta, uga kita nggeluh alu sabar i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka ndai ipakena i bas ayat 7 seh ayat 9, Jakup make gambaren kesabaren e bagi kesabaren sekalak perjuma. Mungkin lit kita si pernah denga mengalami kerna kegeluhen, mengalami situasi ku juma. Uga prosesna mulai i bas mpesikap lahan, menanam, ngarak-ngaraksa, kerina e butuh proses ras kerja keras. Tapi sidah labo pernah la sabar sekalak perjuma, tapi megenggeng ia erkiteken tek ia sada paksa akan menghasilken bagi kai si iarapkenna. E maka kerina proses ndai, sabar sekalak perjuma. guna ndalanisa. Aminna gia latih, tapi meriah ukurna erkiteken lit si iarapkenna ulih i bas hasil juma si iarak-arakna e. Ayat 10, Jakup make gambaren, muat sada contoh kesabaren nabi-nabi. Jadi enggo siidah i bas padan si ndekah, uga perbeben-perbeben kiniseran si ihadapi nabi-nabi Tuhan, tapi kerina megenggeng ras setia ku bas panggilen, pendilo si enggo isehken Dibata man bana. Jadi, la lit nabi-nabi si idah kita si la ngenanami kiniseran, tapi kerina tetap fokus ku bas tujun kai si enggo ibereken Dibata ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Janah i bas ayat 11 ndai, Jakup pe ngangkatken sada teladan si ras-ras kita kerina enggo nandaisa, e me Ayub atau Job. Jadi, uga kesabaren Job i bas ia ngenanami kiniseran. Jadi, enggo sieteh kerina uga perbeben, pergumulen si nanami Job i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi uga ka sidah kinigenggengen Job, seh maka awalna ia ngenanami kiniseran, seh akhirna ia tetap la erdosa man Tuhan. E maka rikutken kai ndai si enggo sidah i bas ogenta ndai, si jadi kesimpulen, si jadi penekanen man banta kerina, e me, si pertama lebe rikutken kai si iajarken Yesus i bas Matius 24 ayat 13, uga kita sebagai pengikut Kristus e sabar i bas tengah-tengah kegeluhenta. Ikataken maka, "Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahan akan selamat." Jadi Yesus ngatakenca nina, kalak si megenggeng, kalak si sabar, seh ku bas kerehen Yesus pedua kaliken me, kalak si bage me ndatken keselamaten. Jadi bage me pentingna ogenta i bas wari si sendah pe, gelah kerina kita Mamre jadi Mamre si tuhu-tuhu, Mamre si megenggeng, Mamre si sabar, seh ku bas kerehen Yesus pedua kaliken. E maka, adi sungkun, lit percakapen atau penungkunen, ya, seh ndigan kita sabar, seh ndigan kita megenggeng. Firman Tuhan i bas wari enda ngatakenca, seh kerehen Tuhan pedua kaliken. Sebab man kalak si bage me ibereken Dibata keselamaten. E makana berikutna ikataken, si jadi perenungen, si jadi penekanen man banta e me, jangan pernah malu sekalipun kita harus mengalami penderitaan karena menjalankan kebenaran firman Tuhan. Ikataken i bas Matius 5 ayat 11 seh ayat 12. Katakenna bas bahasa Indonesia iogeken kami nina, "Berbahagialah kamu jika karena Aku kamu dicela dan dianiaya, dan kepadamu difitnahkan segala yang jahat. Bersukacita dan bergembiralah, karena upahmu besar di sorga. Sebab demikian juga telah dianiaya nabi-nabi yang sebelum kamu." Jadi bas Matius 5 ayat 11 seh 12 pe, Yesus mengangkat ka mulihi uga kesabaren kinigenggengen nabi-nabi sope kita i bas ngenanami erbage-bage kiniseran. Jangan malu, jangan mundur i bas dalanken kebenaren firman Tuhan sekali pe ermelala tantangen si reh man banta kerina. E maka berikutna, bagi ndai pe enggo ikataken si jadi teladan man banta e me Job ntah pe Ayub. Jadi pergumulen, perbeben si ihadapi Job i bas tengah-tengah kegeluhenna. Ikatakenna i bas Job 1 ayat 20 seh ayat 22. Maka berdirilah Ayub, lalu mengoyak jubahnya dan mencukur kepalanya, kemudian sujudlah ia dan menyembah, katanya, "Dengan telanjang keluar dari kandungan ibuku, dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Terpujilah nama Tuhan. Dalam semuanya itu, Ayub tidak berbuat dosa dan tidak menuduh Allah berbuat yang kurang patut. Jadi sangat jelas idah rikutken pernyataan, perkataan si isehken Ayub man Tuhan i bas ia ngenanami kiniseran i bas kegeluhenna. Jadi arah kiniseran si iijinken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen Job, karakter Job sidah kita karakter yang semakin bertumbuh dan menjadi berkat i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka sidah akhirna berkat Tuhan semakin nyata, semakin melimpah, semakin disempurnakan oleh Tuhan di dalam kehidupan Job. E maka ndai ogenta pe ngangkatken si jadi teladan contoh man banta, e me uga Job ngenanami kiniseran, uga kesabarenna i bas ngalaken kiniseran, janah Tuhan i bas kesetianna mengembalikan kembali dengan berlimpah di dalam kehidupan Job. Bage me iarapken pe man kerina Mamre erpalasken renungenta i bas wari si sendah, gelah Mamre GBKP, Mamre GBKP Ciledug, jadi Mamre si berkarakter sabar i bas kegeluhen, baik i bas jabu, bas gereja, ras masyarakat. Bagi temanta i bas wari si sendah, sabar ate i bas kiniseran. Jadi enda iarapken kal man Mamre kerina, gelah ipraktekken, icidahkenlah enda i bas tengah-tengah kegeluhenta, kegeluhen jabu, masyarakat, ras gereja, gelah teridah kita Mamre si berkarakter, karakter i bas kesabaren, si erpalasken si ngena ate Tuhan. Jadi enda me kata Dibata si isehken man banta i bas PA-nta wari si sendah. Dibata si masu-masu kita kerina. Mari ras kita sekali nari ertoto, ertoto kita. Enggo ibegiken kami kataNdu i bas PA wari si sendah, o Tuhan, si ngajari kami gelah kami jadi Mamre si berkarakter sabar i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Melala usihen si enggo icidahkenNdu erpalasken kataNdu i bas wari si sendah. Janah Kam dage si masu-masu kami kerina si enggo ndengkehken kataNdu enda, gelah seh kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken selaku hakim, kami tetap jadi anakNdu si setia, terlebih si ncidahken sura-sura Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen kami, megenggeng, saber, setia, seh nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu dage kami kerina, janah pegegehi kami ndalanken kataNdu enda. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.